Sai-sai mele tecintai siq Allah, maka siapkan dirimu akan ujian. Siap diriq teuji, namun Allah lebih paham. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala niki ndeqman teuji, Ibu. Lamun Allah Ta'ala niki lebih wikan bahwa tiang pelungguh sami lamun ndeq mampu, ndeqman teuji. Jari yakin, tatkala araq ujian menimpa, menghampiri, dateng betemue, aruan tam nyapaq dengan kalimat, "Alhamdulillah alamin." Tatkala araq derita, tatkala araq tangisan, tatkala araq kesusahan, maka akan datang kebahagiaan, akan datang senyuman, manik Allah Ta'ala. Inna ma'al usri yusra. Niki ruen, anden araq robet, kesengkat tidak tambah rezeki, suatu saat akan datang kemudahan dan kelapangan. Fad'uni astajib lakum. Ngendeng ojok Allah, maka Allah akan kabulkan, am tebeng siq Allah. Tapi dengan satu catatan, amun tebeng siq Allah, penuhi kewajiban jari hamba, maka Allah akan penuhi kewajiban jari Allah Ta'ala. Syiar Lombok NTB. Jangan lupa like and subscribe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala abdihil mustafa. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi min ahli syidqi wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Wattaqullaha innallaha sami'un alim. Amma ba'du. Bapak, Ibu, nini, mamiq, bija, sanak yang tiang hormati dan muliakan, ampure agung sinampure. Kurang sehat jamaah nggih, karena mungkin efek terlalu capek dan kurang istirahat. Bu mangkin niki keketelih bu panas sida ke jamaah nggih. Nggih. Sampun tebelian oat baruq niki araq botrek, araq lasgar, ada dikasih vitamin juga nggih. Alhamdulillah. Ada fresh care juga isiq tosok-osok otak teniki adin sampai binang lalu. Bapak, Ibu, nini, mamiq, bija, sanak yang tiang hormati dan muliakan. Silaq tiang iring tiang pelungguh sami tebareng-bareng bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana lembe leq kebian simakinan niki tiang pelungguh sami masih tebilang sehat wal afiah. Masih teican irup barokah. Mudah-mudahan dewek tiang pelungguh sami sehadir leq jelo simangkinan niki teican gamaq irup berkah, teican gamaq rezeki saq lueq serte halal serte luas sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang berangkat oneq langan bale sekitar jam 7 kelemaq. Langsung tiang menuju ke Jorit, nggih, Desa Bebuaq di Majelis Taklim Yasin. Tiang berangkat dari Yasin sekitar jam 2, langsung menuju leq niki. Bu tiang ndeq kadu mobil niki, rombongan doang kadu mobil, bu araq motor niki kesolah siq keteleq, bu ie kadu ke tiang. Motor dengan niki jamaah laguq tiang nyinggaq. Bu kesalaq lain ke tiang saking indah pemandangan di Kabupaten Lombok Tengah niki, masya Allah, bu mantang tu Batu Keliang ni kelos. Masya Allah, akhirnya tiang nelpon beketuan, kili araq ojek leq niki di Desa Batu Keliang mantang niki. Mbe langan tojok montong trep. Ye necoq bat nggih, necoq bat, los wah niki base muq kelos jamaah, ndeq nie langan niki anak dateng Mataram. Subhanallah, bu dalem keadaan telih panas, bu kepusaq, telpon Ustaz Bajri kesekat nyambung niki Ustaz, Ustaz niki bisa telpon, alhamdulillah tekiriman te. Napi aran Google Map, ye ampun tao leq tulak, subhanallah. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, sekedua kali salawat ma'as salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sami temanikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk senantiase tiang pelungguh sami inget eling ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik dalam keadaan sendiri maupun dalam keadaan rame, baik dalam keadaan sehat maupun dalam keadaan sakit, bahkan kita disuruh diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan tidur pun harus tetap inget ojok Allah. Laguq lueq leq antare deweq tiang pelungguh sami niki kegirangan ate sehingge girang telale lupaq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh sami temanikan inget eling ojok Allah niki merupakan salah satu care tang gawe amal soleh. Salah satu care tang gawe amal kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq berembe entan tang gawe amal soleh jamaah, lamun tiang pelungguh sami niki leq bawen dunie ndeq tuah kulu kenaq entan becare beredar beperilaku. Kanak mangkin zaman mangkin niki, Bu, ndeq naraq lilen, mun ndeq naraq malun, lamun kanak mangkin. Nggih? Ndeq naraq lilen, naraq malu. Tututon ngecok, ngecok, tututon macem-macem mangkin niki. Niki sudah zamannya. Ye taoq tekene ndeq naraq lilen, ndeq naraq malu. Maka ketika ada rasa malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah tiang pelungguh sami senantiasa merapet diriq kance dengan alim, kance dengan soleh. Niki care tejaq pite keridhaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh sami teperintah terlebih khusus jamaah bini. Teperintah solah-solah entan beketan, solah-solah entan bepakaian, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lueqn mangkin mohon maaf. Leq mall-mall niki, di tempat-tempat penjualan napi aran pakaian-pakaian niki jamaah. Lueqn mangkin niki pakaian tejual setenge, engkah tejual engkah los sampai bawaq niki, niki engkah tejual, nggih, tergantung mbe niki marung keritak jae terus. Nggih, kurang bakah. Dan niki mengikuti tren base kanak mangkin. Lupa bahwa niki merupakan salah satu care Allah Ta'ala menggah tipaq hambe tatkala tendeq mampu tutup aurat dengan cara syar'i, syar'iyah. Maka tiang pelungguh sami temanikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya bunayya, eh anak keturunan, ya bunayya Adam, qad anzalna alaikum. Eh anak keturunan Adam, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, qad anzalna alaikum libasu yuwari. Wah bete turunang pakaian tipaq tiang pelungguh sami. Adin sakembe pakaian niki, adin ie gadum sauatikum warisan. Adin ie jaq mekadu tutup aurat kance jari perhiasan. Laguq deweq tiang pelungguh sami niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, ndeq temele gamaq jaq bage pakaian saq solah. Karena kembe, ie kebiasaan, adat, gitaq secaren dengan, teleq caren dengan, ie tet mele turut. Padahal ndeq tetaoq niki antara dia salah atau bener bejilbab naraq mangkin. Mohon maaf niki. Bejilbab, laguq selane tipis. Kadun beselane, sangker-sangker semuanya, apa-apa. Peletet julu, peletet muri, maraq ruen bantal, ndeq mele tekaken ruen. Nah, niki. Kembe Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, base Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa libasut taqwa dzalika khair." Pakaian takwa niki lebih solah, lebih bagus tipaq tiang pelungguh sami. Pakaian sampai saq tekena pakaian takwa. Ada dua pengertian pakaian takwa niki. Pertama, secara syariat, pakaian saq kadu, kaca pakaian saq kedua secara hakikat adalah bungkus ati niki, si takwa. Maka tiang pelungguh sami temanikan isiq Allah. Adim saq berembe tan berpakaian solah, berpakaian yang bagus, ulurkan jilbabmu beleq-beleq, kadu bejilbab. Ne bejilbab, bejilbab, man satu bon lilit bejilbab. Merem pocong ruen. Subhanallah. Niki merupakan wah salaq care ie aran solehot, aran. Ndeq solehah. Maka tiang pelungguh sami solah-solah care bepakaian. Timaq tuah lingsir, Ibu. Timaq tuah toaq, Ibu, dendeq, mohon maaf, mohon maaf. Giraq tokol leq berugaq, Bu, ndeq kadu kelambi, Bu, kelambi saq jaman laeq niki saq tetoloq kepeng. Napi aran niki? Niki pelungguh-pelungguh mas sebut entian, ndeq kebani sebutan. Nah, niki. Kenapa, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, mulai langan pakaian, ie langan tejaq rubah diri. Karena penampilan dewek tiang pelungguh sami niki, Bapak, merupakan ie wah ruen kepribadian. Lamun tegirang solah care berpakaian, insya Allah pasti solah. Laguq lamun ciplak keceplek macem ruen pakaian, berarti ciri-ciri dengan ndeq solah. Niki base pepatah, pakaianmu mencerminkan kepribadian. Mohon maaf, mohon maaf. Araq tuan guru besenane konteq. Gerah tuan guru besenane konteq. Nggih. Araq ustazah nane nak begadu lepes, pusat tepes gadu. Ndeq naraq. Niki merupakan lamun pakaiante solah, maka tiang pelungguh sami tergolong menjadi dengan solah. Ande ndeq oleq melaksanakan ibadah haji, mohon maaf, mohon maaf. Ndeq bekopiah, sorban ndeq, beselana konteq. Kire-kire berembe pendapat mi, Bu? Mardut base. Padahal dari pakaian saja niki. Nggih, padahal dari pakaian. Jahkan lagi nah perkare saq beleqan saq niki. Niki hanya perkara baju, hanya perkara sekopiah, niki sudah diberi gelar aran Haji Mardut. Paham, Ibu? Maka lueq mangkin adat-adat kebiasaan dewek tiang pelungguh sami. Maka di dalam kitab dijelaskan, kata asal daripada adat niki al-adah. Napi, Bu? Al-adah. Al-adah niki artin kebiasaan saq sering telakukan berulang-ulang, niki aran adat. Sehingga al-adah, ada ya'udu alaih, ye adat kebiasaan yang sering kita ulang-ulang kembali melakukan, ye ampun jari adat kebiasaan. Niki asal kalimat dari adat, nggih. Membahas adat, tradisi dalam pandangan Islam. Nggih. Maka lamun temele berpakaian, bersopan santun adat care saq solah, maka tidak ada lain, tiada bukan care taq turut Sayyidina Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi pun mun ena paran adat solah, mohon maaf, mohon maaf. Ndeq naraq lebih ngalah saq aran agama Islam. Maka berpakaian, mohon maaf, ande melumbar nyongkol, Ibu. Ape aran pakaian kadus jaman bini niki? Semonyaq kelelek, kembe saq berang niki? Semonyaq nape ndeq, Bu? Semonyaq. Nggih, napi kadun? Mansret aran. Napi? Manset. Nah, manset, nggih. Ye kadu, Ibu. Lalu berembe hukum men mangkin niki? Wah nesaq bejilbab, bemanset, laguq besoeq kadu niki engkah ti. Subhanallah. Budi ndeq bejilbab silaq. Satu tebukaq saq niki tetutup, berembe hukum, berembe care, berembe tan bepakaian niki. Nah, niki adat tiang pelungguh sami niki adalah adat pengadeq-adeq dengan toaq. Budi ndeq nodai, dendeq gamaq kotori siq pecare bepakaian mangkin. Ibu, Dengan Sasak laeq Lombok, Lombok niki lombok kene. Lombok buaq. Nggih. Lamun wah lombok buq maraq benang sipat niki, maka ndeq naraq dengan toaq laeq lueq-lueq akal, lueq care maraq tiang pelungguh mangkin. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, solah-solah ande lumbar nyongkol, silaq lumbar bendara dan balaq. Tiang ndeq kabani bebalaq endah. Laguq silaq bepakean solah-solah. Dendeq nyelentik-nyelentik lalo. Kejet kiri, kejet kanan, maraq ruen, kedie ruen. Subhanallah. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa thama'an." Ye manik Deside Allah. Eh manusia, janganlah kamu berbuat kerusakan, manik Deside Allah Ta'ala, leq bawon dunia. Setelah dunia ini islahan, islah diperbaiki oleh Allah, kute siliq tenggaweq saran kerusakan leq bawon dunia niki. Hukum ate piaq, ndeq temele turuti, ndeq temele ikuti. Niki termasuk merusak tatanan negara Republik Indonesia. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Bu napi kire-kire ampaat mejaq bepakean saq ndeq-ndeq? Mohon maaf, niki nggih. Tiang doang masih lah kenyering keteleq. Nggih. Laguq cobaq silaq kembeq napun Islam mengatur tata cara tiang pelungguh sami berpakaian. Adi mendeq teganggu siq buaya-buaya darat, tuh. Karena ketika semua badan tiang pelungguh sami tertutupi dengan rapi, Ibu, lamun tesapaq isiq cowok atau siq dengan mame, ndeq mungkin kene hello. "Assalamualaikum, Umi." "Assalamualaikum, Ustazah." Dengan wah niki dari penyapaan wah beda. Laguq silaq ande bepakean, mohon maaf niki, engkah niki, niki. Bu minta terus singlet ngadu. Teketuan niki pire sejam. Walaupun memang kita tidak berbuat seperti itu, laguq dengan cara berpenampilan niki wah toloq misi dengan. Ie entan berpandangan Islam terhadap tiang pelungguh sami, ie ampun tesuruh menutup aurat. Aurat niki perlu menjaga ibu anu mulie jari dengan nine. Siq mulie dengan nine niki, sehingga Baginda Rasul paling sering, paling demen pemuliaq dengan nine. Nggih, paling demen pemuliaq dengan nine Baginda Rasul. Ye ampun tesuruh nutup bulu niki, Ibu. Adi mendeq gamaq teteleq bulu mesti dengan mame. Tesuruh menutup, mohon maaf, niki jasad rage tiang pelungguh sami niki. Adi nendeq gamaq taek timbul hawa nafsu dengan niki dasar tiang pelungguh sami. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, tiang pelungguh sami berembe-rembe tata tebaraq, berembe-rembe tata teajah siq para alim, para ulama. "Wa man lam yaj'alillah lahu nuran, fama lahu min nur," manik Side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan barang siapa yang tidak diberi cahaya petunjuk, hidayah, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe-rembe tanah ceramah saker pajun elaq Tuan Guru ndeq iniq timbul ate ndeq naraq cahaye dalem ate. Niki. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, cahaye niki ie monyan tiang pelungguh sami. Berembe-rembe kepoteq ibu lamun ndeq naraq cahaye niki enges teleq. Laguq alhamdulillah mangkin niki, masya Allah, no beaq ruen kincun sekeq. Nggih? Alhamdulillah. Niki merupakan Bapak Ibu karena tiang pelungguh sami ampun hadir lumbar eleq niki karena araq nur, araq cahaya, araq petunjuk, dasar teperintah isiq Allah, lalu tergerak ate untuk lumbar ngaji, untuk menuntut ilmu. Karena ilmu niki, Ibu, karena ilmu niki, Bapak, ye tetep njaq pite walaupun leq negeri akhirat. Maka pertanggungjawaban tiang pelungguh sami mangkin, "Hal jazaul ihsana illal ihsan." Ade solah pegawean, maka solah pula balasan, kata Allah. Laguq lueq laloq langan tiang pelungguh sami. Aron lamun lemaq ketobat aneh, lamun kah umur 40 uni. Padahal mat an perlu-perlu padahal. Padahal malaikat maut OTW on the way jaq naru cabut nyawe. Tetapi tiang nom sami suka mengulur-ngulur waktu jadi dengan solah. Lamun araq kesempatan ibu jadi dengan pacu, lamun araq kesempatan jadi dengan solah, maka segera datang ojok majelis-majelis Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh sami temanikan, insyaallah. Ade mendeq gamaq tiang pelungguh sami jadi dengan hamba saq ndeq pandai bersyukur akan nikmat side Allah Ta'ala. Ade mendeq gamaq jadi dengan kupur. Maka lamun araq ndeq araq cerite dengan miskin leq bawen dunie niki. Wa ma huwa aghna wa aqna. Ndeq araq cerite dengan miskin. Yang ada hanya orang kaya dan berkecukupan, kata Allah. Laguq kadang tiang pelungguh sami dime teparan dite, tiang anu miskin, paling miskin. Kata Allah, ndeq araq dengan miskin kecuali dengan saq kaye kace berkecukupan. Itu manik Allah. Lamun kenjelo kemalem pasangan, bahagie derita kance. Nggih, nine mame. Laguq lamun kaya, ndeq berpasangan kace miskin, tetapi berpasangan kaya dan berkecukupan, manik Allah. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami, tatkala Allah jaq uji sekediq doang. Coba meh keuji jamaah, to bodak motong terep meh, beng-beng adi saq susah telu jelo, ngerumun sangker-sangker. Mohon maaf niki, dengan saq liwat tebih mentelah side saq teribut gara-gara penyusah saq teuji siq Allah Taala araq sendak doang. Padahal telu empat bulan tebih rezeki siq Allah. Telu empat bulan tebih rezeki siq side Allah Subhanahu wa Taala, ndeq tuah endeng, ndeq tuah eling. Tatkala Allah jam teuji, siq sekecet doang tam teuji, paran Allah ndeq tekangan, paran Allah ndeq adil. Nah, niki ruen manusie-manusie saq ndeq iniq bersyukur, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai-sai ndeq mampu bersyukur, "Ma yaf'alullah bi'azabikum in syakartum wa amantum." Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mengazab dengan due macam ndeq teazab siq Allah. Pertame, dengan saq pandai bersyukur, kace dengan saq berape? Beriman. Wa amantum, basen ayat. Nggih, berarti iman. Berembe tata bersyukur, Ibu? Tatkale tiang pelungguh sami araq rezeki lueq ataupun sekediq, alhamdulillah. Tatkale teuji sekediq, sabar. Tatkale tebeng musibah diuji Allah, karena yakin, Ibu, lamun teuji berarti am aru taek kelas. Nggih, jaq aru taek kelas. Laguq lamun te ndeq sanggup teuji, jaq tetep ndeq kelas sekeq taoq ede. Nggih, lamun mele jari dengan taek kelas lime, kelas enem, bahkan lulus, maka siap-siap dengan ujian yang Allah berikan. Sai-sai mele tecintai siq Allah, maka siapkan dirimu akan ujian. Siap dirim teuji, namun Allah lebih paham. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala niki ndeqman teuji, Ibu. Lamun Allah Ta'ala niki lebih wikan bahwa tiang pelungguh sami lamun ndeq mampu, ndeqman teuji. Laguq Allah wikan, Allah tahu bahwa ndeqman teuji dengan luar batas kemampuan tiang pelungguh sami. Nggih. Jari yakin, tatkala araq ujian menimpa, menghampiri, dateng betemue, aruan tam nyapaq dengan kalimat, "Alhamdulillah." Alamin. Bersyukur, Ibu. Maka sering tiang pelungguh sami temanikan isiq Allah, "Inna ma'al usri yusra." Tatkala araq derita, tatkala araq tangisan, tatkala araq kesusahan, maka akan datang kebahagiaan, akan datang senyuman manik Allah Ta'ala. "Inna ma'al usri yusra." Niki ruen, anden araq robin kesengkat tidak tambah rezeki, suatu saat akan datang kemudahan dan kelapangan. Ibu, Percaye mele Allah sugih, Bu? Tetu tan percaye? Maka lamun tetu tan percaye, maka kereng-kereng gamaq bertaubat. Maka Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, Nabi basen Baginda Rasul, "Kullu bani Adama khatta'un, wa khairuhu khatta'ina tawwabun." Manik Deside Rasul. Nggih, selapuq keturunan Nabi Adam, anak cucu Adam niki semua dalam keadaan bersalah. Lueq leq antare tiang pelungguh sami, manik Rasul, niki selapuq keturunan Adam niki dalam keadaan bersalah. Maka sebaik-baik langan tiang pelungguh sami saq nyerek rapet endeng ampun dengan taubat. Taubatan nasuh. Ndeqne taubat sambel, jaq. Nggih? Ibu, mangkin niki zaman, Ibu, nggih. Mangkin niki zaman transfer doang, COD doang mangkin niki. Nggih. Lamun taq ndeq aru-aru nyerek-nyerek, tetaq hindari diriq langan zaman mangkin niki, Bu. Masya Allah, keteledoran isiq dunie niki. Masya Allah, sugul lembek ke tiang, mudah-mudahan sehat. Amin. Masya Allah. Langan oneq ketelihan demaq aiq uduq niki mare, demaq es batu tolang, ngerenting idap. Masya Allah, Ibu, nggih. Tapi alhamdulillah, ye atur ke tiang. Lamun kuah tiliq jamaah senyum, bahagie, jaq insyaallah sehat. Alhamdulillah. Doa tiang jamaah. Mudah-mudahan bae adih tetep sehat, ndeq nunas lain jaq. Sehat doang. Adeq gamaq mauq silaturahim, tetep ngisi hajat pekayunan deweq tiang pelungguh sami saq ngisi gamaq aran pengajian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang tiang pelungguh sami nikmat niki, Bu. Nikmat niki semua datang langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq nikmat saq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq naraq jaq bem, Ibu, selainan isiq Allah. Mohon maaf, Ibu, setaut-taut bergeng bebatur kance dengan. Sekali engkah semen ngiring tulung. Lamun Allah sering-sering bae, "Fad'uni astajib lakum." Ngendeng ojok Allah, maka Allah akan kabulkan, am tebeng siq Allah. Tapi dengan satu catatan, amun tebeng siq Allah, penuhi kewajiban jari hambe, maka Allah akan penuhi kewajiban jari Allah Ta'ala. Niki. Kadang-kadang kepeng doang mele te. Sembahyang abot, berembe tadah. Nggih. Berembe tadah nih, Bu? Nggih. Lamun kepeng tetep temele ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq lamun napi aran, lamun sembahyang ibadah abot, sembahyang ibadah ojok Allah. Maka tiang pelungguh sami sering temanikan, sering-sering gamaq enget, "Fazkuruni azkurkum, waskuruli wala tak." "Fazkuruni azkurukum," suruh tetep enget ojok Aku, maka akan Kuinget kalian, kata Allah. Berembe tame telupaq isiq Allah, tiang pelungguh ndeq muah enget. Mohon maaf, lamun taq andelan sembahyang saq lime waktu niki pire menit silaq? Pire menit sembahyang, Ibu, apa maq sombong laloq? Sehingge dime terbe tuji siq rezeki sekediq ustaz nggih. Mulain paran Allah Ta'ala macem-macem tan berhusnuzon, berburuk sangka kepada Allah. Padahal sembahyang araq pire menit, Bu. Mohon maaf, Ibu, ndeq nyariq siq sembahyang saq lime waktu niki. Maka tambah solat niki, Bu. Ande ndeq tuah girang sahalat tahajud kemalem tuis. Dendeq tindoq kongo monin bembeq nin belencek kunin mecak melor ngempet. Subhanallah. Ngempet elor monin belencek nin mecak. Coba tuis bangun kemalem. Tu tao bercurhat, bercerita, bercinta dengan Allah. Mele tao rase nikmat bercinta dengan Allah, Ibu? Kal Salah idap bercinta jok selakian tu dalem bale. Percaye maupun ndeq? Maka sering-sering tuis kemalem, Ibu. Tuis kemalem sambil sembahyang. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ye manik Deside Allah, "وسارعوا," nyerek aruan nelai hambe. Nelai. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala curhat dalam ayat kursi, "يا عبادي, wahai hambaku, gerah maq lupaq ojok aku saq bem rezeki." Ye curhat Allah. "يا عبادي, wahai hambaku, gerah maq lupaq ojok aku saq bem nyawe." "يا عبادي, wahai hambaku, gerah jaq lupaq ojok aku saq bem nikmat langan lahir sampe mate." Wahai hambaku, kata Allah, saya, aku ini Allah, tetep ngantih, tetep nunggu. Ndeq dateng subuh, Ibu, sang zohor. Ndeq dateng zohor, adeq sang asar. Ndeq dateng asar, sang magrib. Ndeq dateng magrib, sang ise. Ndeq dateng ise, sang mungkin adeq tengaq malem. Ternyate lolo sejelo ndeq naraq. Allah tetep nunggu tiang pelungguh sami. Bombe tama dait malik Allah, selainan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya Allah yang pemurah lagi Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hanya Allah saq lain maq endeng rezeki, ya Razzaq. Nie saq ngatur rezeki, nie saq bersifat Maha Kaya. Maka tiang pelungguh sami hanya menodongkan tangan di bawah, minta dikasihani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, kire-kire, kire-kire niki nggih. Ande taq oleq juk Allah. Bu ni naraq sangu taq mance taq bedait, Ibu. Mance taq bedait kance Allah niki, Bu, bih sangu tengaq langan, Bu. Embe taoq taq mele maeh endeng, maeh bantu. Ndeq naraq ibu langan mangkin sadang tas taq oleq, ye taoq isiq tas niki. Sadang seakan-akan kita akan berpergian jauh. كن في الدنيا كأنك غريب, irup leq bawen dunie seakan-akan ke mondok. Dunia niki bukan tempat tinggal, dunia niki ndeq momot. Hanya kita singgah sementara, lalu kita akan pergi jauh. Mbe lain rubin inaq saq lete, wih, nah bilina sekitar 3 bulan yang lalu. Mbe lain sane angka, wih, nah bilina sekitar seminggu ndeqman nyiwaq. Mbe lain saq lete girang congok leq sedin warung niki, angka, wih, tekongkoq isiq meong. Ye dasar lauq akhir benempuk meong, bu ye salaq bakat repak mate. Ibu, ketika ajal datang, ketika ajal menghampiri, tiang pelungguh sami dalam keadaan tidak tahu. Lamun lueq dengan taoq diriq dalam keadaan tahu dia akan mati, mungkin leq masjid taoq naq becukur tu congok, ndeq naq mele oleq langan masjid. Laguq kebanyakan di antara manusia, dia mati dalam keadaan tidak tahu dirinya mati. Maka terbangun-bangun lemaq leq negeri akhirat, di alam barzah. Bangun dia. Apa katanya? "Apa mungkin aku sedang bermimpi, Yunian?" Min paran ndiq mimpi. Ambun kiri kanan, ambun tanaq. Bawaq atas tanaq, terbujur kaku. Menangislah ruh kita. Teleqne awak, masya Allah. Maka ketika di alam barzah, Ibu, wajah yang kita saat ini bit persiq, semolah-solah, skincare-an, macem ran, lotion dan lain sebagainya, lulur dan lain sebagainya. Tatkala sudah masuk tanah, Ibu, telu jelo mulai muah sugul ambu. Telu jelo sugul ambun, Bapak. Berumur 7 jelo mulai tebaq. Nggih, mulai Pak, mare kebeleq tumbe niki kebeleq. Siwaq jelo ngempuk awak niki. Lalu apa yang kita banggakan? Tertinggal cacing tanah, jamaah. Ye jaq jari kaken tiang pelungguh sami. Maka kita akan hidup di dunia perasa. Hanya rasa doang tuh. Maka lamun mele tame surga, Ibu, maka langan mangkin ukuluha daimun wa zilluha. Karena surga niki naungan buah-buahan niki abadi rasanya. Maka tiang sering jelaskan, sembahyang secolet, ibadah secolet niki surga tebaq jadangan siq Allah. Maka ayat si baruq niki Nabi basen, "Wasari'u ila magfiratun." Aruan entam juk ampunan Allah. Ya kambe? Karena araq surga tesadangan maraq keluas langit kace gumi siq Allah. Laguq ndeq sembarang epe, uiddat lil muttaqin. Hanya bagi dengan saq taat pacu mauq Allah. Ibu, pacu mangkin. Ndeq teman, paran ndeq tebani pacu nggih. Ane pelungguh ketuan tiang pacu, ndeq keman pacu. Cuma masih pasu doang. Pasu lalu ngisi pengajian niki beda nggih. Masih pasu ndeq teman semal diri paran diri pacu. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, ketika Allah menghampiri tiang pelungguh sami, ketika Allah ingin menguji, ingin bercinta dengan tiang pelungguh sami, ye lain tan bercinta Allah timbang manusia lain. Lamun manusia kance bercinta, Ibu, tesanjung menggih. Tesanjung, keenges, becantik, ke solah mata, celengkik bulu mata anti badai menggih. Nggih. Ruan kincuan, beaq merah merona, unin niki sangke maraq ruan anu ruan, meruan belolok nggih siq nyeleng nggih. Disanjung kita ketika bercinta dengan manusia. Tetapi ketika kita bercinta dengan Allah, ujian tebeng, Ibu. La tahzan wa la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Dendeq sedih, dendeq gelisah, dendeq galau tatkala pelungguh sami masih araq bareng kace Allah. Maka kalimat kun alaiha nahya wa alaiha namut, kalimat saq hak niki, ye nyuruh taq mati, nyuruh taq irup. Kalimat napi? Kalimat la ilaha illallah. Bahkan janji Allah, man akhiri kalamihi, sai-sai akhiran kalimatnya, bi kalimati la ilaha illallah, dakhalal jannah, jaq tejanji tame surga, bi ghairi hisab, tanpa jaq tepertimbang, tanpa tehisab isiq Allah. Ibu, melet tame surga, Ibu? Permi ke melet. Melet satu len nggih. Subhanallah, pacu-pacu jamaah, mudah-mudahan dia membedait lemaq tu negeri akhirat. Amin. Tiang pelungguh sami niki akan bersama eraq to leq negeri akhirat, sai kace demen mangkin. Ibu, lamun demen kace dengan alim, alhamdulillah. Lemaq dengan alim niki kance. Nggih, tatkala pelungguh demen kace dengan alim. Tatkala bedait kace dengan alim, ipuh nya besalah. Masuk angin ke jamaah idap niki nggih. Allahumma shalli. Maka tiang pelungguh sami ketika bersama dengan orang alim, dengan pacu, dengan taat, ndeq nape tuan guru doang aran dengan pacu, aran dengan alim, Ibu. Termasuk kiai, pengulu, kadus niki termasuk dengan pacu, dengan alim doang. Ketika tiang pelungguh sami pacu rapet kace para haji, para tuan niki, saling rangkul, saling tenaq, saling ajah ojok barang saq solah, insya Allah tiang pelungguh sami akan bersama nanti di negeri akhirat. Lueq laloq penyesalan ahli kubur. Lueq laloq penyesalan dengan saq wah to, Ibu. Bu pelungguh sami masih lebih kesempatan isiq Allah mangkin. Bu silaq aruan tat peririq diri. Karena tiang pelungguh sami, segala nikmat tebeng niki fi amanillah. Allah Ta'ala doang langan. Bapak, Ibu, Segale nikmat niki langan Allah. Semame sai beng? Allah. Sebinian sai beng? Berarti tiang pelungguh sami mut nyinggaq doang nggih. Maka akan kembali nanti, "Fa iza jaa asabatum musibatun fil ardi illa an nabra'aha zalika 'alallah yasir." Segala suatu musibah, segala sesuatu tur apapun bentuknya, perkara yang tidak enak di hati, saran ndeq demen enak di hati niki pokoknya beres. Sudah tercatat siq Allah, saq terjadi piran jam pire mbe taoq niki wah tercatat siq Allah. Bepelungguh niki ke menjalani skenarionya Allah. Laguq lueq kelebihan manusie, Ibu. Lamun malaekat datar tetebing siq Allah Taala. Aran dengan ndeq bode napsu, malaekat ie. Jari ndeq tao bekemeleq malaekat jaq, lamun ie tan tesuruq isiq Allah langan baruq teciptaq sangkar ila yaumil kiamah tetepen mati karena ndeq bedoe sipat napsu amel ingkar ojok Allah. Lamun Nabi berembe? Nabi niki taek ie, taek. Dia maksum daripada dosa. Laguq kadang pelungguh niki saq subhanallah. Kadang-kadang ada yang kelemaq ngaji, ada yang kemalem belain tante nggih. Ibu, tiang pelungguh niki kadang-kadang taek, araq taek, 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 siq repak jok bawaq nggih, subhanallah. Ie ruan amal ibadah. Kadang-kadang kita suka memandang dengan lain remeh. Ini nuah sembahyang, ngeno nguni gara-gara dia paran diri tetep sembahyang. No, ndeq pacu, padahal dengan anu ndeq tuah taoq pacu jaga ndeq jaga. Dendeq gamaq aru laloq nilai batur, Ibu. Dendeq aru gamaq ngejas batur kene ndeq pacu, kene ndeq sibuk mangkin niki siq diriq pribadi tiang pelungguh sami, karena kambe lamun haraq terletak iman eleq aten, nikilah yang sejatinya tiang pelungguh sami. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Mangkin niki ke sere telih idap ke niki. Insya Allah mungkin pertemuan selanjutnya kita akan membahas lebih panjang lebar nggih. Mangkin niki lamun kejaq paksa diriq jamaah terop kelaun. Nggih, karena mangkin niki memang ke efek capek niki jamaah ndeq tuah istirahat. Tiang paling istirahat sekitar sejam paling oneq jamaah. Nggih, sekitar sejam istirahat paling oneq luah niki jam 3 kemalem niki twist jamaah. Jam 3 kemalem sangker kelemaq jam 8 mulai kita beraktivitas keluar dakwah. Ndeqman urusan kantor, ndeqman urusan travel dan lain sebagainya. Maka lueq kesibukan ke tiang jamaah dan nikilah merupakan salah satu cara saling tunah kangen kance umat Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lemaq tiang tetuntut ke siq Allah, tatkala tiang tebeng kelebihan araq sekediq tetitipan ilmu siq Allah, tatkala ndeq mele peringet, ndeq mele tering tenaq, ndeq mele saling ajar, tiang dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika tiang menyampaikan, napi pun niki, Bu, umah pelungguh ndeq umah tiang. Mun tiang pribadi andin araq kalimat saq ndeq solah, ndeq patiq ni, Bu. Nggih. Lamun saq solah aruan tam jauq oleq, Bu, amalan mudah-mudahan araq barokah manfaat. Amin ya rabbal alamin. Terakhir jamaah yang tiang hormati dan muliakan, sebagai informasi, tiang selaku Direktur Utama dan Brand Ambassador PT Safia Madinah Berkah yang bergelut di bidang travel haji dan umroh. Jaq tenaq selapuq pelungguh sami jaq lumbar umroh. Kayun jamaah? Amin. Kayun umroh jamaah? Insya Allah selapuq temelet doang nggih. Andin araq pekayunan pelungguh jaq lumbar umroh, silaq hubungi niki Ustadz Fajri untuk mendaftar dan menghubungi tiang. Dan insya Allah selesai haji niki sekitar tanggal 25 Juli yang akan berangkat menuju tanah suci Mekah Madinah untuk ngiring jamaah untuk melaksanakan ibadah umroh. Ane pelungguh sami onyaq-onyaq mangkin jamaah lamun pite travel, dendeq pite muraq doang. Laguq kadang-kadang ndeq taoq travel niki kenaq atau ndeq, iye nyuat pite para kekurangan sejute due laguq telang sampai selae sampai 70 sekian juta. Maka walaupun agak mahal sekediq laguq fasilitas dan keamanan niki terjamin, niki wah beleq langan taq ibadah. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, tiang ada dua versi paket yang tiang sediakan, araq paket 12 hari niki dengan tambang 34 juta, include paspor, perlengkapan dan lain-lain, dijemput, antar, makan, minum, ngerokok langan imigrasi, sangker ngaji, manasik, sampai pulang pergi niki ditanggung oleh tiang sendiri, wah include eleq tambang saq 34 juta niki. Ande jamaah laki lumbar paspor tejemput, ada yang tato, maka niki wah.